Dzień dobry, jesteśmy w Rewalu, turystycznej miejscowości nad Bałtykiem. Rewal to doskonałe miejsce zarówno na relaksujący wypoczynek nad morzem, jak i aktywne spędzanie czasu. Jego uroki sprawiają, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Spacerując po tej miejscowości, zobaczymy, co tutaj jest. Spacer rozpoczynamy na ulicy Parkowej obok amfiteatru. Amfiteatr w Rewalu to jedno z najważniejszych miejsc kulturalnych na mapie tej nadmorskiej miejscowości. Położony w malowniczym otoczeniu, blisko centrum, stanowi doskonałe miejsce do organizacji różnorodnych wydarzeń artystycznych i rozrywkowych. W okresie letnim amfiteatr tętni życiem, przyciągając zarówno mieszkańców, jak i turystów spragnionych rozrywki. Wizyta w tym miejscu to świetna okazja, aby poczuć wyjątkową atmosferę tego nadmorskiego kurortu i spędzić niezapomniane chwile w otoczeniu kultury i rozrywki. Jeśli planujesz wakacje w Rewalu, koniecznie sprawdź harmonogram wydarzeń i skorzystaj z oferty, jaką przygotował dla Ciebie amfiteatr w Rewalu. Idziemy w kierunku ulicy Dworcowej. W parku obok widzimy świąteczną dekorację miasta, wieczorem podświetloną. Od razu taka dekoracja wprowadza w miły świąteczny nastrój, a lekka mgła dodaje tajemniczości temu miejscu. Ulicą Dworcową możemy oczywiście dojść do dworca kolejki wąskotorowej, która jest czynna nawet w tym okresie. Tam jednak nie pójdziemy, idziemy w drugą stronę. Przed nami rondo, na którym wybierając różne wyjazdy, możemy dojść w różne miejsca nad morzem. Aby więcej zobaczyć, wybieramy najdłuższą drogę nad morze. Z prawej strony widzimy kościół pod wezwaniem Najświętszego Zbawiciela. Obecny kościół został wzniesiony na miejscu dawnej kapliczki, którą przystosowano do kultu religijnego z szopy rybackiej. Kapliczka ta mogła pomieścić około 150 osób, co okazało się za mało. Budowę nowego kościoła, które widzimy, ukończono w 1978 roku. Kościół swym obrysem, zwłaszcza owalem muru i konstrukcją dachową, obrazuje serca. Zamierzeniem architekta jest skrzyżowanie obrysu serca wnętrza, czyli serca ludzkiego, z sercem dachu u góry, czyli sercem boskim. Obecnie kościół może pomieścić około 1500 ludzi. Wychodzimy z terenu kościoła. Idziemy ulicą Westerplatte aż do ronda. Ulica ta jest świadkiem rozwoju Rewala z małej rybackiej wioski w jedno z najbardziej znanych miejscowości wypoczynkowych z kąpieliskiem morskim. Z lewej strony mijamy dworzec autobusowy. Obok niego stoją nowoczesne budynki pasażu PKS. W środku tych nowocześnie wyglądających budynków znajduje się kilka sklepów z ubraniami. Obecnie pasaż PKS w Rewalu stanowi ważny element krajobrazu miejscowości. Idziemy dalej ulicą Westerplatte. Po chwili z lewej strony widzimy teren szkoły podstawowej i korty tenisowe. A przed nami widzimy rondo. Obok ronda znajduje się kuter rybacki o oznaczeniu RWL 9. Ponieważ jest to okres świąteczny, za kutrem widzimy podświetlaną dekorację świąteczną. Wracamy do skrzyżowania ulicy Westerplatte z ulicą Mickiewicza. Skręcamy w ulicę Mickiewicza i idziemy nią dalej. Mijamy na tej ulicy domy wczasowe, pensjonaty, wille z kwaterami na wynajem. Rewal jest wsią istniejącą od dawna.
Pierwsza wzmianka o tej miejscowości jest z 1434 roku. W wioskę turystyczną zaczął przekształcać się już na początku XIX wieku, kiedy to w latach 30. tego wieku zaczęli tu przyjeżdżać pierwsi letnicy. 1 lipca 1896 roku doprowadzono tu linię kolei wąskotorowej łączącej Gryfice z Niechorzem. 1 maja 1913 roku Rewal uzyskał połączenie kolejowe z Trzebiatowem. W latach międzywojennych Rewal stał się dość popularnym kąpieliskiem morskim. Powstał tu szereg pensjonatów i prywatnych willi. Po II wojnie światowej, głównie w oparciu o nie, rozwinęło się tu wczasowisko, łatwo dostępne dzięki kolei wąskotorowej i komunikacji autobusowej PKS. Doszliśmy do budynku Urzędu Gminy. Obok jest bank. Idziemy dalej. Na końcu ulicy Mickiewicza znajduje się skwer z pomnikiem Sybiraka. Od 2004 roku obchodzony jest Światowy Dzień Sybiraka, przypadający na 17 września w rocznicę agresji radzieckiej na Polskę. Jest to dzień czci zesłańców szczęśliwie ocalonych, którzy przeżyli i dają świadectwo tych tragicznych przeżyć i zdarzeń. W związku z tym świętem 17 września 2012 roku uroczyście odsłonięto tutaj ten pamiątkowy pomnik poświęcony tym wydarzeniom. Pomnik ma formę kamiennego obelisku, do którego przytwierdzono tablicę o różnej treści. Przed pomnikiem w bruku zainstalowano symboliczne torowisko. Idziemy dalej. Przechodzimy na ulicę Klifową. Obok widzimy smażalnię ryb, restauracje, sklepy z pamiątkami. Na końcu ulicy dostrzegamy morze. Wchodzimy na punkt widokowy na plażę w Rewalu i dużą część wybrzeża, gdyż ten punkt znajduje się wysoko nad powierzchnią morza na klifie. Jest to świetne miejsce na zrobienie sobie fotki na tle morza. Jest tutaj duża przestrzeń i dużo ławek. Będąc w Rewalu, nie zapomnijcie tutaj przyjść. Idziemy dalej, przechodzimy na Aleję Zakochanych. Jest to jedno z najbardziej urokliwych i romantycznych miejsc w tej nadmorskiej miejscowości. To miejsce pełne symboliki, miłości i romantyzmu, które przyciąga turystów oraz mieszkańców przez cały rok. Najbardziej charakterystycznym elementem Alei Zakochanych są rzeźby słynnych par romantycznych, które dodają temu miejscu wyjątkowego klimatu. Najpierw widzimy rzeźbę Małego Księcia i Róży, metaforycznej pary symbolizującej delikatność i odpowiedzialność w miłości. Obecnie z rzeźby zniknęła róża,
ale mam nadzieję, że kiedyś ponownie się na niej pojawi. Idziemy dalej i widzimy drugą romantyczną ławeczkę Romeo i Julia. To chyba najsłynniejsza para kochanków z dramatu Williama Shakespeare'a, która symbolizuje młodzieńczą miłość i tragiczne uczucie. Te rzeźby nie tylko zdobią przestrzeń, ale także inspirują do refleksji nad różnymi obliczami miłości. Rozglądamy się, co widać dalej. W prawo, w miejscu, gdzie na chodniku widzimy różę wiatrów, jest aleja różana. W lecie koniecznie należy się nią przejść, natomiast teraz zimą przejście się nią pominiemy. Wracamy. Za ławeczką Romeo i Julia znajduje się punkt widokowy i kiedyś było zejście nad morze, które obecnie jest w przebudowie. Popatrzmy na widoki w tym miejscu. Wracamy ulicą Klifową i Mickiewicza. Przechodzimy na ulicę Warszawską. Z lewej strony mamy Rewalski Ośrodek Zdrowia. Ten obiekt może nie jest atrakcją turystyczną, ale warto wiedzieć, że tu jest, gdyby komuś jednak przydarzyło się tu przyjść. Choć chyba jednak warto tu przyjść, gdyż obok ośrodka zdrowia znajduje się ramka z napisem Rewal, w środku której można usiąść i zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie z widokiem na morze. Oprócz tego znajduje się tutaj zejście na plażę. Zejdziemy tam i posłuchamy przez chwilę szumu fal. Wychodzimy z powrotem schodami na górę klifu. Idziemy deptakiem wzdłuż klifu, oglądając zabudowę i piękne widoki na morze.
Doszliśmy do kolejnej ważnej atrakcji turystycznej w Rewalu, jaką są rzeźby wielorybów Fluctus i Ventus. A ponieważ jesteśmy tutaj w okresie Świąt Bożego Narodzenia, wieloryby oraz plac, na którym stoją, są ozdobione świątecznymi ozdobami. W zasadzie są to szkielety wielorybów wykonane z odpornej na warunki atmosferyczne, specjalnie wzmocnionej stali. Same rzeźby to 2 kolosy o wadze 10 oraz 5 ton. Odwiedzający Rewal turyści często zastanawiają się, jaki związek istnieje pomiędzy kurortem a wielorybami, które przecież nie zamieszkują Morza Bałtyckiego. Faktycznie nie jest to ich naturalne środowisko, jednak na przestrzeni wieków w Bałtyku wielokrotnie zaobserwowano te morskie ssaki. Istnieje nawet lokalna legenda o wielorybie wyrzuconym przez morze na brzeg w tym miejscu i te rzeźby nawiązują do tej legendy. Te szkielety wielorybów są elementem projektu mającego na celu podkreślenie nadmorskiego charakteru miejscowości oraz jej bliskości z Bałtykiem. Ich umiejscowienie w otwartej przestrzeni w pobliżu nadmorskiej promenady sprawia, że są doskonale widoczne i przyciągają uwagę spacerowiczów. Instalacja ta ma nie tylko walory estetyczne, ale również edukacyjne. Przypomina o tym, jak różnorodne i fascynujące jest życie w oceanach i jak ważna jest ochrona morskiej fauny. Szkielety wielorybów nawiązują także do legend i historii związanych z morzem oraz z dawnymi opowieściami o wielkich stworzeniach pływających w wodach Bałtyku. Szkielety znajdują się na terenie rekreacyjnym w pobliżu centrum Rewala i promenady. Ich monumentalny wygląd, zwłaszcza przy zachodzie słońca, robi niesamowite wrażenie i stanowi doskonałe tło do pamiątkowych zdjęć. To miejsce, które trzeba odwiedzić podczas spaceru nad morską trasą. Idziemy dalej, deptakiem wzdłuż klifu. Po drodze mijamy domy wczasowe, tawernę, przechodzimy na ulicę Saperską. Przed tawerną znajduje się przystań rybacka, z której korzystają kutry należące do tutejszych rybaków. Łodzie ustawione na plaży to fantastyczne tło do wakacyjnych fotografii. Funkcjonują tutaj też połowy turystyczne dla chętnych do poznania zawodu rybaka. Idąc ulicą Saperską, dochodzimy do rzeźby rybaka. Rzeźba ta przypomina, że Rewal był i jest osadą rybacką. Rybak został przedstawiony z typowym jego stereotypowym wizerunkiem. Postawna sylwetka, fajka, sztormiak i spodnie wpuszczone w gumowce. Ten wizerunek nie odbiega wiele od wyglądu współczesnych rybaków. Jedną z przyczyn jego powstania, oprócz podkreślenia rybackiej tradycji tej miejscowości, było upamiętnienie tych wszystkich ludzi, którzy wypłynęli w morze i już nie wrócili z wyprawy. Na pewno warto tam się przejść i zrobić sobie z rzeźbą pamiątkowe zdjęcie. Idziemy ulicą Szczecińską. Po chwili dochodzimy do kutra o oznaczeniu RWL1. Obok kutra znajduje się napis Rewal. Jest to kolejne miejsce do zrobienia sobie pamiątkowych zdjęć z tej miejscowości. Rewal to wyjątkowa miejscowość nadmorska, która zachwyca nie tylko pięknymi plażami i malowniczym wybrzeżem, ale także bogatą ofertą turystyczną i niepowtarzalnym klimatem. Spacerując wzdłuż Alei Róż i Alei Zakochanych, można poczuć romantyczną atmosferę, podziwiając symboliczne rzeźby i kwitnące ogrody.
Szkielety wielorybów przypominają o potędze natury i morskiej historii, a liczne punkty widokowe oferują spektakularne widoki na Bałtyk. Miłośnicy aktywnego wypoczynku znajdą tu ścieżki rowerowe prowadzące przez malownicze okolice, a dla rodzin z dziećmi nie zabraknie atrakcji takich jak park linowy czy kolejka wąskotorowa łącząca Rewal z pobliskimi miejscowościami. Bliskość takich miejsc jak Trzęsacz z ruinami kościoła na klifie czy latarnia morska w Niechorzu sprawia, że pobyt tutaj to doskonała okazja do odkrywania uroków Pomorza Zachodniego. Rewal to miejsce, które łączy relaks z możliwością aktywnego spędzania czasu, oferując niezapomniane widoki, wyjątkową atmosferę i liczne atrakcje dla każdego. Niezależnie od tego, czy szukasz spokoju i bliskości natury, czy chcesz aktywnie zwiedzać i korzystać z lokalnych atrakcji, Rewal zawsze pozostawia w pamięci wyjątkowe wspomnienia. Wracamy ulicą Kamieńską, a następnie ulicą Dworcową do miejsca, gdzie rozpoczęliśmy ten film. Pamiętaj o subskrypcji tego kanału, aby nie pominąć kolejnych filmów o następnych miejscowościach lub miejscach, które wkrótce ukażą się na tym kanale. Wciśnij łapkę w górę i napisz komentarz.